Maya pa oras, labot ka pampangan. Papa-acupuncture na naman ni Mrs. kanini niya, hindi, gagawa na ako ng video. Dening aman gamitan tamo, muli kala na lang Heronimo Constantina. Sakala salamat Heronimo na itingke katamong kadwandalan at 26 Tegalugan video. Pagbisan ko na Makapanahuno naman ding manggampusan tul kanya na ano. Yung panahon, Tegalugan niya. Mas malayon niya kayong kamampangan ing panahon. O ito, mitatalo no naman ding mitata na kano. Yung mitalo, Tegalugan niya naman. Mas manayon niya kayong kapampangan, ing mibungil, mitaltalan, o kaya mitutwa. Hinintutuki makatula Ninong nagkanta kay ating kupusing-sing na kano. Nagkanta, Tegalugan niya, tsaka Kimoyan ing mas manayon ang kapampangan, migkantaya mo. Hinintutuki, ing amanong din, Tegalugan niya naman din. Anti mo, marimla din king Bagyo, ano. Ing mas manayon ang katulid kayong kapampangan, murin, o kaya mo naman. Na ano ko yan, tugon ko kang tatang mo, ano. Ing tugon, Tegalugan niya, mas manayon niya kayong kapampangan, ing pakibat. Yan yung tutuki, panikay naramdaman yung manong pangarap. Pangarap, Tegalugan niya, mas manayon niya kayong kapampangan, ing paninap, tagimpan, pagdulapan, o kaya pagnasan. Pangarap, Tegalugan niya. Daanan niya yan. Yung kapito, sukat tamong malalamas sampalataya, sampalataya Tegalugan niya. Ing mas manayon ang katulid kang kapapangan, kasalpantayanan. O kaya, salpantaya. At yung taulindili, pakisoli mo noretang gandang kumpera kang bapa mo, Yung pakisoli, Tegalugan niya naman. Mas manayon niya kang kapampangan, ing pakisubli. Deta na mo. Patse kapampangan tamo, mi pangapampangan tamo. Yung kaya katang anak, dan kaya katanga po, etala pa nagalugan, pangapampangaran tala. Salamat, Luid Tabungan.